Mũsyaĩĩsya nĩ kwasya nĩ wa mũka nesa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twĩ matukũ 22 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ mũthenyanĩ wa katano. Nĩtawa Stephen Mwema. Karibu na twambĩe na vilingi wa maũvoo. President William Ruto e mũamba na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ ungu wa silikalĩ ya ũmwe kana broad based nĩmaendee na kũvũthĩsya mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kĩla meũweta ta ũendeesye siasa sya ũkavila sya kũmwĩkĩa mwene nthĩ mũisyonĩ kwa kũtangaasa mũũngamo wake aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wambĩĩsye ndambũka ya mĩthenya ĩtano kauntinĩ ya kĩsũanĩ. President William Ruto nũwetie kana Rigathi Gachagua nĩwe waĩlĩte kũtũlwa mũtĩ kumana na kũtiwa nĩ thayũ kwa Rachel wa Ndeto. Ĩngĩ, yu atongoi aa nĩmaendee na kũthingĩlĩĩla kana nĩmeũkwatĩanĩa nĩ kana kĩla mwene nthĩ Kenya ethĩwe atonya kũkwata maendeeo. Angelina. Yambĩĩsye vaa kauntinĩ ya Mombasa, ainengane mavalũa ma itheka kana title deeds. President William Ruto nũendee na kũmũkonĩa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua na siasa sya ũkavila na ila ũkũweta kana nĩsyambĩĩsye kũmaany'a ene nthĩ na kũete nduuthĩ isionĩ. And I want to say, without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya. Ruto nĩwaelesye kana Gachagua nĩwe waĩlĩte ũtũlwa mũtĩ kwa kĩkw'ũ kya mwini Rachel Wandeti nĩ kumana na siasa syake sya mũaanĩko na kũmaweta Akenya ala makũmĩkwata mbau silikalĩ ta avunyani anene. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mtajibu. Ũneeni wa President William Ruto nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na ala me ungu wa silikalĩ ya broad based maimakũlya Akenya maikaetĩkĩle kũlulutĩkwa nĩ Rigathi Gachagua. Wale wenye upinzani hawana ajenda yoyote ya mpwani. Hawana ajenda ya ardhi, hawana ajenda ya bahari letu, hawana ajenda ya barabara zetu, hawana ajenda yoyote ya mpwani. Wakija hapa ni kelele, kelele, Ruto hivi, Ruto vile, Ruto kule. Akatatua issue yetu ya mashamba nani? Tumpende tusimpende? Tumsaidie tusimsaidie? Tumbebe tusimbebe? Na kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma. Tatizo la William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. And if that is what will cost him his popularity, we as the lieutenants of the people of this country and as ODM partnering with UDA will soldier on. Kila wakiuza chuki, tunaleta mapenzi. Nĩmaelesye kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mũamba nĩ kana kũete maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o na kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kwonzya mũsukumo wa kũthew'a kwa mathooa ma mauta. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nyoro eweta kana vandũ va maovisa ala meũkonw'a nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta matethye ene nthĩ maendee na kũlĩthya na vayĩ na wĩkwatyo wa ene nthĩ kũolelwa mũio ũũ mũito wa ngalama ya mĩkalĩle. Mwaka. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwumbũlaa kana vena mũvango wa silikalĩ wa kũendeea kũmĩthya ngoo na kũlea kũtheesya mathooa ma mauta. Nyoro aneena kĩĩ masaa mavũthũ ĩtina wa ovisi wa clerk ya mbunge ya katĩ kũsũngĩa valũa ũla ũnaandĩkĩte ayenda ayumbe metwe kuma ũthyũmũonĩ woo na kũsyoka maneenanĩsye ũndũ matonya kũola koti mwingĩ ũla ene nthĩ methĩĩtwe maiĩva yĩla mekũthooa mauta. We have given very credible alternatives on how we can reduce fuel prices. I want to request the people in government, muache kukaushia Wakenya vichwa, tafadhali. Because it is not a matter of if, it is a matter of when you are going to reduce fuel prices. So it is high time muache kuzungusha Wakenya ati kuna vitu mnaongea hapa, conversations. Conversation is to bring down fuel prices. And ultimately, some of the measures have to come to parliament. Nyoro ewetaa kana yu ti ĩvinda ya silikalĩ kũendeea kũmatha ene nthĩ kana nĩ kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, ndĩyaĩlĩte kũmatheesya mathooa asu ĩtekweteela. Mimi nataka niulize serikali. Naona watu wa serikali nowadays they are moving from one TV station to the other, giving shows and press conferences. You cease from the privilege of promising when you join government. When you're in government, you can no longer continue to enjoy that privilege of saying, "I'll do, we shall look." Your work as government is to do, not to promise how you are going to do. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũũ nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũkui ũndũ ũmwe na Akenya kũsukumĩsya ambunge moo masyokethye mbungenĩ ĩsu na maineenanĩsya mawendekethyo make. The government of Kenya took an illegal loan using the fuel levy that I'm proposing to reduce. And because I know they may want to play games, I have also today written to Parliament with an intention to reduce excise duty on fuel by around 7 shillings, so that wakianza kuleta maneno ya sarakasi na ile 7 shillings wamefanya securitization, I also produced another alternative. And I am hopeful that we are going to do this in record time, because my reasoning is one: we either spend money in reducing fuel prices now, or the economy is going to suffer in many more multiples of the money we would otherwise save through the spiral effect. That is my intention. So I'm requesting them wapigie simu wabunge wao wale wako serikalini, waunge mkono mapendekezo yangu. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Kyama kya National Economic Development Party, NEDP, nĩkyaveeie ĩtheka ũneeni wa kana kĩkwata mbau ngalĩko ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ũsakũaninĩ twathi kĩlũlũmĩĩlya kĩyũngamĩtye ta kyama kũtetea Akenya na kũmakomboa kuma mũnyololonĩ wa ũkwati mũthũku ungu wa silikalĩ ya oyu ya President William Ruto. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengane ĩtangi na mashini ya kũthambya ngalĩ kwa ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda sokonĩ wa Emali na ũla wa Mulala, Mwelu Mwandiku nĩwaumbũla kana kyama kĩu kĩyĩthĩwa kĩũngamya mũteti masembanĩ ma kĩvĩla kya president na kĩthĩwa kĩikwata kana ethĩwa aikwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, masembanĩ ma kĩvĩla kĩu kya president. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Mwandĩki wĩneena nĩwaleana na ũkĩ wa kyama kĩĩ kya NDP kwĩtha kĩikwata mbau silikalĩ ĩwete kĩeleelo kyakyo nĩ kũmina mathĩna ma ũkwati ĩla nthĩ ya Kenya ĩsĩlĩte ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Vaiweta kyama kĩĩ kĩkũngamya mũteti ona wĩva masembanĩ va kĩvĩla kya ũpresident va nthĩ ya Kenya. Na we ethĩwa ĩkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. Nyie nĩũngamĩte na kyama kya NEDP kya Mike Mbuvi Sonko, Mũkamba wenyu. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana Sonko asaitĩaa kĩla vandũ. Ona nde ũkabila, ũkamwĩw'a Kisumu, ũmwĩw'e Mombasa, ũmwĩw'e kĩla vandũ. Nĩkwĩthwa ithyonthe twĩ Akenya, lakini twasyoka vaa kwa mũsumbĩ, ekai nĩmũtavye, vaa tĩemea vau Kalonzo. Mayendaa na mapepo. Na kĩla kĩngĩ ngwenda kũmũtavya, andũ ala ngũvĩnzana namo nĩmeũkĩla makatavya syana syakwa ila ninyw'ĩ, kana makatavya ene nthĩ, makamwĩa Sonko nĩ project ya Kasongo. Sonko nĩ mũndũũme, na ndesa twĩka project ya mũndũ. Vaa ĩũlũ temei vau. Aũme tĩkatata kwasya Kalonzo, tũkaema support Kalonzo, tũkĩta kũtw'ĩka andũ ndia. Tũtw'ĩka andũ nyaũ? Lakini vaa nthĩ nĩkwĩthĩwa andũ mosaa certificate, mũndũ akekĩa mũvuko ĩkatw'ĩka ya ng'ũndũ. Yu nĩo namo mavu ala angĩ ma iveti nĩmasyaie. Mwĩenda kwĩkwata. Ona iveti ingĩ sisya atongoi. Nũndũ ũla andũ mambe kwĩvetanga nĩ kana nasyo syana sitũ ila ingĩ ilike imindonĩ. Na mũndũ oko kwĩ andũ kose kĩndũ kĩetetwe nĩ mũtongoi. Mũndũ ũsu akĩta kũũkenga. Mwelũ aikosoa kĩla waweta nĩ ũteleva mũthũku wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa President William Ruto ũla waweta ethĩĩtwe ĩvinda ya Kenya. Aitalany'a maweku mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo na ũyu mĩtũkĩ mathooanĩ ma ĩũlũ ma mauta vala wenda silikalĩ kũtheesya na kũveta koti wa nthantha ĩũlũ wa yĩana wa VAT mautanĩ na silingi 7 sya road maintenance levy ila syongelilwe mautanĩ mwakanĩ wa 2024. Nĩikũlya silikalĩ atĩ matheesye mauta. Nũndũ eka ngũtavye, ve ĩla 7% mekĩie ya road. Mavetange na maĩkĩa zero rating. Kwona mauta mathea below 200. Yes, yes. Nĩkwĩthĩwa oyu inyw'ĩ mũthũkũmaa na mota, na mauta mambata, ona wĩthĩa ona lĩu nũkwambata. Yes. Kĩla kĩndũ nĩtũ Accident meekwa onthe, the facility cannot be handled. Victim ila syaetwe vaa, kwoou ve need ya to upgrade this facility from a level 4 to a level 4, like level 5 facility. I convince the honorable members na ma agree nakwa na ma approve kana sivitalĩ ĩsu nĩ yambatie ĩvike level kyaũ? 5. Ndawa nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwaĩlya masivitalĩ no kana kũthĩnĩkĩa ũiiti wa mĩtũkĩ. Katika prayers syakwa, syĩndũ ila navoyie, navoyie syĩndũ itano. Item number 1, nĩngwenda casualty wing, nũndũ mbasi yavalũka vaa ĩkwĩta andũ 50. Karumu kala matwawa vaa nĩ ka 9 by 9, ũkethĩa vaioneka ũndũ meũiita. Vau nasya, silikalĩ nĩtwakĩe casualty wing. Again, kũsoma ũndũ twoonie ĩvinda ya COVID-19, andũ makakwatwa nĩ thĩna wa oxygen, na ũkethĩa kũi oxygen. Tasya twĩke nyamũ ĩtawa oxygen plant in our facility, nĩ kenda ĩ oxygen ĩproduciwe within the facility. Na vandũ va kwĩkĩa mĩtũnginĩ, we just pipe to every department, and that was approved. The other issue that we agreed, ĩtaisye katika that casualty wing, twĩthwe na ICU, 6 bed capacity ICU, na tũyĩthwa na HDU ya 3 bed capacity. Kĩla kĩngĩ twaneenie, twasya within the facility, twĩthwe na additional theatre. O ĩngĩ, Ndawa nĩwaweta sivitalĩ wa Matuu level 4 wathela, nĩwĩkĩwa ũkava wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kana casualty wing, oxygen plant, itanda sya ICU, nyũmba sya ũthĩnzi, X-ray, katĩ wa ingĩ, syonthe kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũiiti. As we talk, ĩ casualty wing yĩ mbake, na nĩtũetie, nĩtũuie masini ĩtawa CT scan, nĩũiwe, na twĩna masini ĩngĩ ya MRI nĩũiwe. Kĩla tweteele, ĩ building, ve vandũ vaigwa vekĩwe mũomo wa double, nũndũ wa nyamũ ĩtawa radiation. Nũndũ vakũnĩawa mĩndũ, vakũnĩawa X-ray, ve nyamũ ĩtawa radiation. Kwoou mũomo wĩo wĩkĩwe wa double. So we are waiting for the contractor atwĩkĩe mũomo wĩva? Atwĩkĩe mũomo ũsu wa double. Na ĩ sivitalĩ ĩsu, kana project ĩsu yavandiawa na three budgets. Budget ya myaka 3, mwaka wa mbee, wa kelĩ. The remaining bit, budget yao ĩthela next month. Nĩw'o twĩkaa, nĩw'o tũkũvĩtũkĩa budget yao. So I want to need to confirm to you kana kĩu tũe vinyanĩ wa Ngai na wa silikalĩ ya Masakũ, that is going to be done. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ nĩkwĩthĩwa ĩyandĩkĩthya maovisa eanĩu ma ũiiti kũĩkĩĩthya vena ũũngamĩi mũseo wa masivitalĩ ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa kaunti ya Makueni nũkũkwata ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, ĩvindanĩ ya mavundĩsyo me mwanya kwĩ aũngamĩi ma mũvĩa wa ũiiti ma kaunti ya Nyandarua, maũvundĩsyo ala matwaiwe sivitalĩnĩ wa Makueni Referral. Jacob Kyalo nũkũtũelesya. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũtongoesya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ũũngamĩi na mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya Nyandarua kũkonya ũndũ matonya kwaĩlya mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ĩsu, minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ vaa kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Makueni nũkũendeea kwĩkĩa mĩtalatala ya kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwĩ ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Makueni. Mambo ya administration ya hospitali, tukiwa pia tunaongezea finance management ya hospitali, na vile tuna manage zile tunaita clinical services. Sana sana kuna ile tunaita the proximity technology, ambaye ni technology ambaye madaktari ambaye ni wataalamu wakiwa katika hospitali yetu ya Makueni Referral Hospital wanaweza pia kupea services kwa mahospitali zingine kupitia kamera, kupitia technology. Na hivyo inawezesha kuwa tukiwa na specialists wachache wanaweza kutumika katika mahospitali kadhaa. Pia wanaangalia vile tumemanage matters maternal health, sana sana ile technology ya heat stable carbetocin ambaye Makueni ilianzisha na ambaye sasa imeweza kukuwa adopted countrywide. Na pia kuangalia areas za specialization kama oncology, na zile zingine vile tumeweza kupata wataalamu. Kavindanĩ kau nake Juliana Syoweu, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ kaũndĩnĩ ya Nyandarua, aineena vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kyelelo kĩnene kĩla kyatuma matambũka vaa kaũndĩnĩ ya Makueni nĩ kũka kũsoma maũndũ ma kwaĩlya maũndũ ma ũiiti, na mũno nthĩnĩ wa kaũndĩ ĩsu ya Nyandarua. Makueni has made a lot of stride on issue of digital health, maternal health, a lot of information in maternal health. And also, other than that, we're looking to see what else can we learn from Makueni in terms of governance and structure, the initiative and innovativeness in Makueni, because there is that heat stable carbetocin, which has really worked in Makueni, and they've been able to reduce issues of maternal mortality, and more so which are caused by postpartum hemorrhage. So we are here, we've engaged with the team, and they're so open, and we really like the reception, the openness in giving us information, and also as we were interacting, there's that area we've seen that there's also learning a few things from Nyandarua County. So we are here to learn more, to engage more, and also continually, it's not a journey which is stopping today. Continually we'll engage because there are those procedures, there are those policies they've come up with, which we would want to learn in Nyandarua so that we can make it better. We've seen they've increased their number of facilities to more than 230. Kuma vaa sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Tũsonga na mbee, ĩtu ya kyeva nĩ kũmbĩlĩle ekali ma Ilengi Kĩtui kya ĩtheo ĩtina wa mũndũ mũka kũvithũkĩwa na kũawa nĩ kĩng'ang'i kavindanĩ kala ũkutaa kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Kĩko kĩĩ nĩkyaumbũla ũkũlyo wa mĩtũkĩ wa nzĩa nzũvĩku sya kũuta kĩw'ũ kĩtheu ũsĩnĩ ũsu wa Athi na kũsiĩĩa ene nthĩ maikavithũkĩwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, vala Chief Officer wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui Gladys Kivoto, ũla ũkwatĩanĩe na ene nthĩ kũmantha mwĩĩ wa mũndũ mũka ũsu, ũkũlĩlye ene nthĩ mesũvĩe vyũ yĩla meũmantha kĩw'ũ. Onesmus. Mũandũ Gladys Kivoto aineenea kĩsionĩ kya Ilengi kĩla kĩ Athi Kĩtui kya ĩtheo ĩtina wa kũkũsya ĩseso ya kũmantha mwĩĩ wa mũndũ mũka ũmwe na ũla ũnakwatiwe nĩ kĩng'ang'i, nĩwaweta vena vata wa kũmantha nzĩa sya kũkwata kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Athi, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ kumana na mavithũkĩa ma nguũ na ing'ang'i. Kivoto nĩwaweta no mũvaka kwĩthĩwe na nzĩa sya kũkwata kĩw'ũ kwĩ ene nthĩ mateũlika ũsĩnĩ ũsu, no kana kũolanga mbanga sya ing'ang'i na nguũ kũvithũkĩa ene nthĩ o ũndũ ũmwe na indo syoo kĩsionĩ kĩu. Ona nasisya vaa kũtava kĩw'ũ kĩĩ no nĩ mbanga, kana ti mbanga? Wenda ũkethĩa kumaalya kĩw'ũ, ũkethĩa onethĩa nĩtũkenda ũkethĩa tũikuĩa ta vandũ vaya. Wĩthĩe nĩ vaasa mbee wa kyaũ ũsĩ. Tyo tũkwona mĩũnda ĩkũkũnwa kĩw'ũ. Na tũkumaalya na kala katuma ĩ, tũkakũna kĩw'ũ kĩu kĩthĩa kĩ o vandũ mũndũ ũtava. Tyo ũtĩthĩa kyatethya. Kyu nĩ kĩndũ tũyũvikiria. Na we nĩmweetwe public participation, ũmũyũkaa kwa wingĩ. Nye ndyoka nayonea metho. Nethĩa ona ĩ syũko yo va ũndũ iilye. Wĩthĩe kĩw'ũ nĩkyaumalw'a, wĩthĩe nũndũ kĩng'ang'i kĩ nye ne vaa mongũnĩ. Ĩ kana kanekĩta, kanalĩkĩte no kĩng'ang'i mongũnĩ. Vandũ vetawa Kĩtengela. Na ikĩkĩa kĩkaingĩ. Ũla wĩsĩ ũvoo wa ũnĩ nũũ? Ngai nĩwe wĩsĩ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa mũndũ mũka ũmwe kũawa nĩ kĩng'ang'i na mũndũũme ũkũũ mũnini na ũla ũnamũtananasya na kĩng'ang'i kĩu kuma kaũntĩnĩ ya Makueni. Mpaka nũke kwĩa na andũ maitũ. Na ngĩthĩwa ũmwe wa kũmanza kyaũ, Catherine, mwĩĩ wa Catherine. Na neew'a ngoo yakwa yanenge wĩkwatyo ĩla nooka vaa neethĩa mwĩ na ngwatano, na kĩla ũmwe asyaĩtye vaya, teka kĩngĩ tũkwate mwĩĩ wa Catherine, nĩ kana tũmũthũmũsye. Ĩndĩ kĩla ndonya ũmwatha, mboya yakwa, kana mboya ĩla ngwĩw'ĩthya ngĩvoya nĩthĩa nĩ nenyu kĩvevanĩ. Na nĩnĩsĩ nĩtũkũkĩlya na kũkwata mwĩĩ wa Catherine. O na wĩ o vo, Gladys nĩwathuthya ene nthĩ kwĩthĩa na ngwatanĩo ĩvindanĩ ĩĩ ya mĩisyo no kana kũtata kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa wa mĩisyo ĩsu. Kwĩ ũmũnthĩ, matalĩo ma mũndũ mũka ũsu nĩmakwatĩkana mũũndanĩ ũmwe vakuvĩ na ĩsyũko yĩu, vala ene nthĩ makũendeea na kũmanza mwĩĩ wa mwanake ũsu na ũla umĩte kũya Mavĩndĩnĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni. Kwosa pole sya, osei pole syakwa, atwĩke bidii twĩkatete onoa. Nĩsĩ Ngai nũkũikwĩka ta Ngai. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, vau twĩvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩkonĩ kya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa, nĩngũnengeleelya maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma kĩla mũthenya.